Un beau bonjour à tous. Voici en quelques mots ce que cet ange peut nous accorder et ensuite la prière à cet ange. L'ange numéro 58, Iyeyalel. Cet ange régente des énergies de Mercure, de par son appartenance au cœur des anges archanges, en même temps que des énergies de Saturne, de par sa personnalité ou position dans le cosmos. L'aide que cet ange garde apporte est le résultat d'un travail très précis et très soigné. La vérité qu'il nous fait voir est scientifique. Et l'ange exclut tout ce qui s'écarte de ce concept. Ses protégés réussiront dans les sciences et dans les professions où l'intellect pourra agir lentement avec patience. Vous pouvez invoquer Yéalel lors d'une compétition ou d'un défi à relever. Il vous offre une grande force mentale et élargit vos connaissances. Il vous protège également de la manipulation de vos adversaires et vous éloigne de la vengeance. Votre ange gardien vous permet de vous reconnecter au passé pour mieux vivre le présent et ainsi mieux anticiper le futur. Quand vous perdez votre sang-froid, Yéalel vous aide à maîtriser vos passions et réduit les impulsions émotives. Prière à l'ange Yéalel. Ange Yéalel, toi qui nous remets sur le droit chemin, me voilà aujourd'hui te lançant un appel. Quand ta lumière me guide dans mon quotidien, que la franchise et l'intégrité me permettent de me révéler pleinement, que les personnes mal intentionnées quittent mon chemin, que l'amour inconditionnel puisse rayonner dans tous les aspects de ma vie. Place, ange, Yéalel, mon intelligence au service de besoins réels ne permet pas que j'utilise pour prouver le bien fondé de mes préjugés. Fais que mon combat comporte toujours, à tout moment, un objectif utile, profitable à la communauté à laquelle j'appartiens et à moi-même, pour en faire bénéficier mes proches. Garde-moi, ange Yéalel, de la violence, fait que je sois toujours capable de céder plutôt que de détruire. Garde, ange Yéalel, ta main, ta protection sur moi. Conduis-moi à la plénitude. Merci et reçois tout mon amour et ma gratitude.
que l'amour et la lumière guident chacun de mes pas.